Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Sans prendre de risques. Enn candlelight an souvenir bann dimoun ki finn desede avek sida ek osi vinn lavwa bann personn ki pe soufer dan silans, finn ena enn AIDS Candlelight Memorial dan Caudan azordi. Premie Minis finn komant bann resan lisansiman dan ladministrasion kolektivite lokal. Dokter Navin Ramgoolam finn anons enn seri nominasion. Lepap Léon XIV finn ofisielman koumans so pontifika azordi dan Rom. Avan lames azordi, li finn al salie bann fidel. Nou pou al osi dan enn boulanze dan Vacoas pou gete kouma fer dipin mezon, enn patrimwann nou ti zil, ek nou pou koz lor bann defi pou bann boulanze. Ek deor dan New York, enn navir lamarinn mexikenn finn rant an kolizion avek pon Brooklyn, de personn finn desede, se lakoz enn pann kouran ki finn ariv sa. Moris ena bann gro potansiel pou devlopman ek vinn kouma bann pei kouma Singapour, se seki Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam finn dir azordi tanto. Li ti pe partisip dan bann selebrasion 485em laniverser Maharana Pratap Singh. Premie Minis finn komant lor bann lisansiman ki finn ena dan ladministrasion kolektivite lokal lakoz bann rekritman, li dir, ki finn fer ki pa konform a bann prosedir. Dokter Navin Ramgoolam finn anonse ki pou ena enn seri nominasion sa semenn la. Anou ekout Premie Minis. Pe dir pe lisansie dimoun. Mazinn bien, seki ti bizin blame se lansien rezim. Zot pran dimoun san okenn prosedir, lavey eleksion. Inn donn travay. Pou kouyonn zot sa. Aster la, LGSC, pa Oudit ki'nn dir sa. LGSC vinn dir tou sa rekritman la ilegal. Oblize arete. Zot fer ilegal. Ler nou arete, aster pe vinn blam noumem. Sa mo dir, servi lespri. Nou pou met lord kot ena dezord, mo ti dir, e mo ena lintansion fer li. Lamem la, sa semenn la, pou ena boukou nominasion pou trouve pe vini. Lanfaz bizin lor linite. Ou kone nou trwa fwa pli gran ki Singapour, trwa fwa pli gran. E Singapour ena trwa fwa pli boukou dimoun ki nou. Savedir, enn ti pei, ena trwa fwa pli boukou dimoun ki nou. Savedir, mazine ki potansiel nou kapav gagne. Ek Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam finn koz lor linportans prezerv bann tradision ek patrimwann ek ranforse linite nasional. Li ti pe partisip dan bann selebrasion 100 an tanp Sri Simadri Apana Devalayam dan Beau Vallon. Pou lokazion, Premie Minis finn osi devwal trwa plak komemorativ ek se pou konstriksion enn nouvo tanp. Shrina Padou avek bann komanter Rupeshna Juda. Sri Simadri Apana Devalayam, ki reflekte enn larsitektir remarkab, enn listwar sekiler ek enn linportans spiritiel dirab, finn konstrir an 1925. Li'nn klase patrimwann nasional an 2016. So selebrasion 100 an inn fer an prezans Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam. Seremoni ofisiel inn koumanse par enn tradision, finn alim lalanp. Prezidan Mauritius Telugu Mahasabha, Hevin Guraya, inn rann omaz a fondater sa tanp la ek inn koz linportans transmet lamour lakiltir a bann zenn zenerasion. Pandan 100 an, sa tanp la, pa zis enn plas kot inn fer lapriyer, li mem leker nou kominote ki pe bate, enn refiz pou bann seki pe rod lape, enn temwin silansie nou lavi, nou lazwa, kouma nou bann leprev. Premie Minis inn dekrir sa tanp la kouma enn sinbol vivan prezervasion bann tradision ek patrimwann. Viv ansam dan linite, respekte nou kamarad. Sa mo apel nou nasion arkansiel. Nou kone SSR ki ti dir, linite dan ladiversite. Se li ki ti dir sa. Se nou pli gran atou sa, nou linite. Pandan sa seremoni la, finn ena devwalman trwa plak komemoratif, enn premie pou fondasion enn nouvo tanp, enn segon pou mark santener Sri Simhadri Appanna Devalayam ek enn trwaziem pou inogirasion enn mandapam ou enn lasal. Finn osi onor Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam. Sa selebrasion la ti marke par remiz bann pri a plizier manm Sri Simhadri Appanna Devalayam ek lansman enn magazinn souvenir. Enn spektak kiltirel inn ritme sa lokazion spesial la. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, 10 zour apre so eleksion, Lepap Léon XIV finn ofisielman koumans so pontifika sa dimans la dan Rom pandan enn seremoni solanel lor laplas Sin-Pier. Li ti eli le 8 me apre enn konklav 24 er. Aster la, li finn ranplas François. Avan lames inaugural, li finn al zwenn bann fidel. Annabelle Volbert. Rit inaugirasion finn koumanse dan bazilik Sin-Pier. Nouvo Lepap finn rekeyir li lor tom Lapot Pier. Avan ki li gagn bann insign tradisionel kouma pallium, sinbol bon paster, ek lano di peser. Dan so premie lomeli ki li finn prononse lor plas Sin-Pier, Léon XIV finn rann enn gran omaz a so predeseser, Lepap François. Li finn osi insiste lor linportans fraternite ek li fer enn apel pou enn legliz ki angaze pou lazistis sosial ek linite, bann valer ki bien inportan dan enn lemond kot ena divizion, exklizion ek inegalite. Cela, frères et sœurs, je voudrais que ce soit notre premier grand désir. Une Église unie, signe d'unité et de communion, qui devienne ferment pour un monde réconcilié. À notre époque, nous voyons encore trop de discordes, trop de blessures causées par la haine, la violence, les préjugés, la peur de l'autre, par un paradigme économique qui exploite les ressources de la terre et marginalise les plus pauvres. Et nous voulons être au cœur de cette pâte, un petit levain d'unité, de communion, de fraternité. Lames inaugiral Lepap Léon XIV finn dire anviron 3 er ek ti ena enn inportan dispozitif sekirite, pliski 150 delegasion ki sorti dan plizier pei lemond ti prezan, parmi bann sef deta, bann dirizan politik ek bann manm fami rwayal eropeen. Et Filius et Spiritus Sanctus. Alafin sa seremoni la, finn fer enn lapel pou ki ena lape, dialog ek solidarite ant bann pep. Sa semenn la finn osi selebre lazourne bann boulanze dan Moris. Si bann four dan boulanze res tegn, li pa pou enn lazourne normal. Ti dipin mezon, se enn labitid pou bann Morisien. Nou amenn ou aster la dekouver kouma fer sa dipin la. Nou pou koz osi lor bann defi ki bann boulanze pe fer fas. Soumera Oukbarali. 8 er diswar, enn lanwit travay pe koumanse aster la dan boulanzri Pakistan dan Sadali Vacoas. Nasser ek so lekip pe koumans prepar 30 000 dipin mezon pou demin matin ki pou ariv lor latab bann konsomater atraver pei. Depi plis ki 70 an, sa boulanzri la pe travay ek avan ti ena mindev lokal, omwin 20 dimoun, me azordi li nepli. Enn rekour a bann travayer etranze ki pli ser ti inevitab. Anfet, enn bann travayer etranze, zot kout boulanze boukou pli ser ki enn Morisien. Malgre ki nou bizin pey zot lakaz, lalimier, delo, gaz, tou zafer nou bizin done, be lerla mem ki li kout nou pli ser. Konsta la, li inpe parey dan tou bann boulanzri dan pei. Dan 16e mil, Manisha, zeran so boulanzri familial, finn bizin diminie so prodiksion zournalier. Avan, li ti boukou, 20, 21 000 dipin ti pe fer, me mintnan, inn diminie, li vinn a 12, 13 000 dipin koumsa. Nou oblize fer li parski travay la, li enn lasenn sa. Koumanse travayer, ingredian, lerla kote livrezon. Avan, mo ti ena pre nef, azordi mo ena sis mindev. Tou inn monte, me dipin la, so pri inn res parey mem, li pa fasil. Malgre so 70 an, Koumari pa pe kapav rann so tabliye. Mo dir Bondie mersi ki donn mwa sa kouraz la, sa laz ki mo ena, 70 an la, mo ankor pe kapav leve 3 er, 2 er dimatin, pena ler ki mo leve, mo bizin vinn get mo dipin kouma pe kwi. 4 er, mo koumans pou mwa mo livrezon, mwa ek mo tifi, nou ale, nou livre dan Forest Side, dan 16e Mil, dan Malherbe osi. Ena plas mo pou panse mo pou bizin pey. Plito nou fini fer li 3, 4 er tan, anfin, tan ki Bondie donn mwa mo kouraz, mo fer li. Lasosiasion bann boulanze regroup azordi plis ki 150 operater. Depi 2023, 27 boulanzri finn bizin ferme. Lepri dipin pa finn konn okenn ogmantasion depi 13 dernie bann ane. Anlev sa sibsid 1,98 ek lepri dipin 2,60. Nou costing, nou soumet ar Minister Komers, kot li pe kout, enn pri dipin pe ariv 6 roupi 35. Inkli sa 1,98 la, tou ladan. Pain Maison We are committed to maintaining its retail price at 2 rupees 60 cents. Nous maintenons le prix de détail du pain maison à 2 roupies 60, en accordant une subvention de 9 % par pain aux boulangeries. Dipin Mezon li touzour lor meni bann lexersis bidze toule lane, me li paret ki bann presion extern li touzour pe les bann operater lor gril. Dipin Mezon donk ki res enn patrimwann. Deor dan New York, enn navir lamarinn mexikien finn tap avek pon Brooklyn. De dimoun finn mor ek plizier finn blese. Navir la ti pe transport 277 dimoun. Navir marinn mexikien ti arete dan South Street Seaport Museum pandan sink zour pou enn expozision, selon sit web mize la. Navir la ti pe akeyir bann digniter ek bann media pou so eskal dan New York pandan so tourne mondial. Dan navir la, ti ena 277 personn, apre ki li finn sibir enn pann elektrisite ek finn tap avek pon Brooklyn dan New York. The captain that was maneuvering the ship lost, I guess, power of the ship and the current, mechanical function caused the ship to go right into the pillar of the bridge. Navir la ti sipoze zwenn defile bann gran vwalie internasional pou selebre 250em laniverser Lamerik le 4 zwiye 2026. De personn finn desede e plis ki enn douzenn finn blese apre sa insidan la. Finn ouver enn lanket pou determinn bann koz exak sa kolizion la. Nou retourn Moris, finn fer enn demi siek depi ki finn ariv sa, me li res enn levennman ki finn mark listwar. Manifestasion bann zelev ki ti ena le 20 me 1975, li ti enn zour ki finn amenn enn gro sanzman pou plizier bann Morisien dan enn pei ki ti fek vinn indepandan. Parmi bann revandikasion bann zelev, ti ena bann kondision ilegal konsernan lekol. Sa manifestasion la finn ouver semin pou enn proze konkre pou sekter ledikasion dan pei la. Ajmal Moitob. 20 me 1975, zot ti laba, me zot ti dan enn protestasion. Zot ti bann kolezien ki pa ti pe kapav travers sa pon la, parski lapolis ti pe anpes zot. Alor, kan nou vinn isi, lor pon, e lerla, akoz le nonb de dimoun, nou koumans trouv riot unit, et cetera. E toutakou, bannla, mo panse, zot inn desid pou aret nou vreman, hein, parski nou ti ena bann kamarad ki ti pe travers larivier, et cetera, pou esey al Port Louis. Donk, tir kout gaz, gagn kout matrak. Kan trouv sa bann zafer la, bann al pas par larivier. Esey al Port Louis, zot ti voir nou lot kote larivier osi. Bann abitan de Pointe aux Sables, ki ti pe ed nou sorti depi dan larivier. 50 an apre, zot finn kapav travers sa pon la. Zot ti pe manifeste kont bann inegalite ki azordi li enn evennman de referans dan listwar Moris indepandant. Mwa, mo ti dan Lower Six, Kolez St Andrews. Nou pa ti sa bann kolez defavorize, kouma alepok ti ena plin, plin kolez defavorize. Nou ti konsiantize pou et solider ek sa bann kolez ki dan Plaines Wilhems e ki zot nou kone, parski nou ena bann kamarad dan sa bann kolez la. E nou ti pe trouve ki zot pena mem fasilite ki nou. Sanz sistem edikatif, me sirtou promouvwar enn idantite morisienn atraver valorizasion lang kreol ek enn Lil Moris egaliter, bann revandikasion rezonn ankor dan sosiete. Ki fer zanfan 11 an a monte an 75, desann lor lari, se akoz sitiasion ekonomik zot paran osi. Dimoun ki bien souvan bann paran ti pe dir zot aret al lekol parski pena kas, se bann tifi. E avek ledikasion gratwit, bann tifi rant masivman dan ledikasion. Boukou bann dimoun ki dan bann klas eze, ki zot bann paran ti okip bann bon pos dan bann gouvernman, dan lesekter prive, et cetera, zot finn vini, malgre ki zot pa afekte par lekoz, zot vinn lager. Bann zenn zordi, zot porter lespwar, kom touzour, me pena bann mem fasilite. Nou dan enn kontex konpetitif. Zot plito pe sakenn get so karyer. Finn ena bann retonbe de sa manifestasion la, de prinsipal retonbe, se ki ledikasion inn vinn gratis, e deziem retonbe, se ki bann laz de vot inn abese a 18 an, ki li ti 21 an avan. Malen Oudia dir ki li pe travay lor enn proze pou fer enn liv pou retras bann moman for de sa evennman la. Li pou kapav kont lor soutien, bann souvenir ek bann temwagnaz presie de bann seki inn partisip aktivman dan sa mouvman la pou donn a so resi tout so rises ek profonder ki li merite. AIDS Candlelight Memorial, se pa enn kanpagn, se enn moman pou reflesir, pans bann dimoun ki finn desede lakoz sida. Se enn lespwar pou bann seki per pou koz lor sa maladi la ek pe soufer dan silans. Dan Caudan, zot finn zwenn pou rapel souvenir bann seki finn ale otour lalimier bann labouzi, enn sign ki ena enn lespwar. Annabelle Volbert, laba aster la. Bonsoir à tous. Alor, nou dir li sa lane la, se dan Port-Louis, lor lesplanad Caudan ki finn donn randevou pou le Candlelight Memorial. Candlelight Memorial, li enn moman pou rapel bann dimoun, lamemwar, sirtou bann dimoun ki finn perdi zot lavi akoz VIH sida. Me anmemtan, li pa zis enn moman de souvenir, li pa zis enn memwar, li osi enn apel a laksion. Bann sif 2024, ou finn dir li fer gagn traka, plis ki 40% ogmantasion dan bann nouvo ka VIH. Bann ONG ki lor terin, zot pe tir lasonet dalarm, ek enn parmi bann blokaz ki zot souligne kont laprevansion, se stigmatizasion. Dapre bann ONG, regar lezot fer sertin dimoun per pou al fer zot depiste, ek sa, li bien danzere. Zot rapel ki kan ou pa konn ou stati, ou pe met ou prop lasante an danze, ek osi lasante bann lezot otour ou. Se pou sa rezon la ki bann ONG ek bann lotorite dayer ki travay an kolaborasion pe met boukou lanfaz lor sa mesaz la. Depistaz sov lavi, koz lor VIH, li pa enn tabou, ek personn pa sipoze ziz stati serolozik enn lot dimoun. E mo ena zisteman akote de mwa azordi Yoemi Tohalu, ki paralegal officer a PILS. Alor, la, li pou donn nou enn tipe detay lor le tem zisteman de sa candlelight la, sa lane la. Donk, le tem, ou finn petet remark li, se ase. Alor, nou pou demann li enn tipe plis detay lor sa tem la. Alor, kifer le tem ase? Nou, sa lane la, nou swazir ase, parski nou ase ar sa soufrans ki pe dominn sa bann dimoun la. Nou la pou soutenir zot, nou dir ase stigmatizasion, ase soufrans, ase douler, parski sa bann dimoun la osi merit viv ere. Enn zepol, li ed enn dimoun a trouv so sourir lor so vizaz. Mersi boukou, Yoemi, pou tou sa bann presizion la, ek petet ou pou trouve deryer mwa, petet ou pou tande osi, ena boukou dimoun ki finn fer le deplasman isi se swar pou partisip dan sa Candlelight Memorial la, pardon, ek dan kelke zinstan, laseremoni li pou koumanse. Alor, se enn program bien ranpli se swar isi. Pou ena bann diskour, bann temwagnaz, me osi enn spektak mizikal. Donk, vwala koman sa se pas. Li pou dire ziska apre 20 er, kot pou alim bann labouzi isi, lor lesplanad di Caudan. Ase soufer donk an silans. Mersi Annabelle Volbert pou se detay. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral bann niaz depi lest pe inflians letan lokal. Avek lelwagnman lantisiklonn, divan pou afebli lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, mi kouver an zeneral pandan lanwit ek demin gramatin, kapav ena enn letan kouver prinsipalman lor parti est zil ek lor bann oter avek inpe lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 21 degre lor lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre lor lakot demin tanto. Letan pou kouver, pou ena lapli dan lwes ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Divan pou soufle depi est anviron 25 kilomet er. Lamer pou for andeor resif. Bizin pa sorti dan lamer. Mare ot 17 er 50 ek demin 3 er 44, li pou ba 22 er 43 ek demin midi 16. Soley pou leve demin 6 er 32. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Port ou bien. Bonswar.